that means that the 1-year-old that is in me is free of violence, as is the teenager, as is the 20-year-old. It's all still inside of me. But my current state of evolution has evolved out of violence. Y eso significa que todo mi ser ha evolucionado de la violencia. Not from violence, but grew out of it. We grew up and we pushed violence out of our lives. Es decir, que logramos desapegarnos de esa violencia y crecer y evolucionar de eso. So here's the reality we're looking on the globe, from the tip of so-called South America. This is where the people started to grow from. Entonces es a partir de aquí, de la punta de América del Sur, de donde la gente empezó a crecer. So just as an example, that's me at 1 year old. Y entonces eso es yo a 1 año de edad. And as I move further into creation, well, then that's me at 20. Y entre más avanzo, es yo a mis 20 años. And then as I get to where I am now, well, then that's me at this age. Y cuando llego ahí, entonces soy yo a mi edad. And the fact is that here, within the northeastern woodlands of Turtle Island, that over 2,000 years ago, the people grew out of war and we buried our weapons of war. That meant that every step of the way, if this was done at step 5, that meant step 1 is now clear and free of that war. So is 2, 3, 4, along the lines. Everything that made me up is free of war. So the Mapuche cannot devolve to the levels of the non-native, because our collective identity has grown out of that. We grew up. We did not stay stupid adolescents fighting each other. We grew up, we became adults, we buried our weapons of war. That's the reason why we could not ever meet the white man on that devolved level, because we're evolved. We can't sink back to that level of being devolved. The white man is devolved, not us. And so we will never fight a war against humanity and creation the way that the white man is. Only they, in their devolved state, will do what they are doing. Y entonces, como fue toda la colectividad desde el primer año hasta la edad contemporánea que evolucionó y que dejó las formas de guerra atrás, es esa misma colectividad, sin importar si tiene 1 año o 50, que son los que no pueden desvolucionar, son ellos los que no pueden agarrar las armas como el hombre blanco, porque son ellos los que han caído en esta gran desvolución. Hola, ¿se cortó? No, ahorita seguimos con... Ok, ¿tienes algo más que decir, Condor? Sí, podría estar días enteros hablando. Sí, cerrar quizás la idea de algo que se estuvo difundiendo mucho en los últimos 10 años, 10, 15 años, acá en el Gulumapu, en el lado chileno, que el pueblo mapuche estaba organizando un ejército zapatista y que estaba organizando también algo parecido a la resistencia vasca, una ETA, que había un movimiento guerrillero, militarista, violentista en el mundo mapuche. Y nuestros sabios y nuestras sabias se cansaron de decir que nosotros no formamos ejércitos de violencia. Nuestros ejércitos son de paz, porque el poder y la fuerza la extraemos de nuestra política ancestral mapuche. No hacemos política del blanco. En nuestros símbolos no vamos a levantar una pancarta del Che Guevara,
ni nada que nos sea ajeno a nuestra identidad cultural y milenaria. So just to say that there was wanting to create an army in the Chilean side, in the Mapuche territory, something similar to the Zapatist army or something similar even to the ETA, like the Basque army part of defending our identity, or however they want to say it. But our elders got even tired of insisting that we couldn't go that path, that we are not to be reproducing what the white man has done to us, or has done with us. Mm-hmm. Yeah. Mm. This is the reality of all the people here. You know, once you're in school and you graduate grade 10, you're not gonna choose to go back to that. You're gonna go to 11 and 12. You're gonna want to keep advancing. Esta es la realidad de la evolución. Si ya pasaste el, digamos, 10º, 11º grado, no vas a querer regresar al 6º, sino que vas a querer seguir evolucionando. Only stupid people engage in war. Y solamente la gente estúpida va a caer en la guerra. And that means violence in any way whatsoever, whether it be individual or if it be collective action of war. Y eso significa ya sea un acto individual o colectivo de guerra. And so you can look around you in this world today, and it's easy to tell who the stupid people are. Y entonces puedes ver alrededor de ti y es fácil saber quién es la gente estúpida. Now, we who are evolved, we cannot look at these people as if they have any kind of answers or any kind of solutions, because they're basically too stupid. They are devolved. Evolved people are not going to get guidance or anything good from devolved, stupid people. Y nosotros, que somos gente evolucionada, por supuesto no van a poder ver a ellos como alguien que les puede decir algo o cómo contribuir a qué hacer, sino que es gente estúpida porque ha caído en la guerra. There is a fact that in the non-native world, that there's always been people who've been fed up with the stupidity of their non-stop wars. Y hay un hecho de que la gente en el mundo no indígena siempre ha caído en la estupidez de sus guerras constantes. But more and more, within our time, it is becoming very evident that the women in the non-native world are starting to rebel against their own men. Pero es cada vez más obvio que son las mujeres las que se están rebelando en contra de sus propios hombres. So you have women in the non-native world who are basically coming to their senses, looking around them, and that's all they see is stupid men. Men at war constantly. Y lo que las mujeres ven alrededor son puros hombres estúpidos que están en guerra constante. And so the fact is that the women in the non-native world, in seeing the stupidity of which they are a part of course, they'll look around and will look for, well, the opposite of war. And the opposite of war is the peace that all the original peoples carry here in Turtle Island. Y entonces ellas van a buscar alrededor y van a ver aquí la paz que está portada por los pueblos originarios de la isla de la Tortuga. Which gets us back to the importance of us returning our traditional councils. Y de ahí la importancia fundamental de regresar a nuestros consejos tradicionales. Because the council is how the people think. It's how the collective voice comes out. In order to have a collective voice, you have to have a thinking process to get those words out. Porque el consejo es el modo de pensamiento, el cómo organizar y estructurar un pensamiento para que pueda ser efectuado en la realidad. So really, truly, the world is dependent on us returning our traditional councils back. Entonces, verdaderamente, realmente, el mundo depende del hecho de que podamos volver a hacer que nuestros consejos tradicionales regresen. Okay, we do have to move on. Time is ticking, as we all know. Entonces tenemos que movernos porque el tiempo está ocurriendo muy rápido. There is a presentation that we have to get to. Hay una presentación a la cual tenemos que llegar. So we're going to go through that presentation.
which is a presentation from the women. Entonces vamos a ir a una presentación de parte de las mujeres. And then, given if we have the time and we're free of technical difficulties, then we'll go to, I believe there's John with us, right? Then we'll go to John. Entonces, después de esto, si no tenemos ninguna dificultad técnica, vamos a poder pasar con John también. Okay, so just to lay the stage on this issue. Entonces, nada más para hablar de este asunto, poner el piso abierto. That based on everything that was said here today, that yes, the women in the world are awakening. Basado en lo que ha sido dicho, sí, las mujeres están despertando alrededor del mundo. The only problem is that throughout history, women have been awakening, but they have no method of getting to a collective voice, to having a legal representation. Y el único problema es que las mujeres no pueden tener una voz colectiva que les permita una representatividad legal. We are at the first time in history of the world that there is an interaction between this hemisphere where we are in so-called South and North America, an interaction, communication with the women from across the Great Waters. Y es la primera vez en que tenemos una interacción entre los pueblos originarios de la isla de la Tortuga y las mujeres que vienen del otro lado del océano. And this is for the sole purpose of organizing the women so that they get a collective voice and are then able to relay the voice of our Mother Earth. Y esto es para que las mujeres puedan tener su voz colectiva y puedan transmitir la voz de nuestra Madre Tierra. So through the two-row wampum, there is a process that was initiated out of this house. Entonces, vía el wampum de 2 vías, hubo un proceso que fue iniciado en esta casa. Well, I can't say it was initiated out of this house. This house continues a process that's begun over 150 years ago. Bueno, de hecho no puedo decir que viene a partir de esta casa, sino que esta casa es la que está continuando un proceso que viene desde hace más de 150 años. And that process is to stop the rape. Y este proceso es el de detener la violación, Because the non-native women, the women from across the great waters have come here and shown us, told us the truth, that throughout history in the non-native world, this is what is happening to the women, that they are oppressed, raped, and murdered continuously under the corruption of false man-made male-dominant religions. It expands into so-called democracy, standing armies, continuously warring upon the women's children, oppressing the women. porque son las mujeres no indígenas las que nos han dicho que sí, están cansadas de esta violación constante, de esta opresión constante, inclusive de este asesinato de niños. And so through the process here in this house, we have extended through the two-row wampum to the women of the world a way for them to access their power and to have legal representation. Entonces, mediante el wampum de 2 vías se ha extendido esto a las mujeres para que tengan una representatividad legal. And so a couple of years ago, in 2017, there was a woman's declaration that was created. Y hace un par de años hubo una declaración de mujeres que fue creada. And that was created as a result of our hand being extended to the non-native world, that women came and attended the great law recital that we had in 2017. Y las mujeres fueron invitadas a participar en el recital de la ley que se tuvo en 2017. From there was one individual, Mary Claude, who took the initiative to start to gather up all of the corruptions and identify all the things that the women will no longer have anything to do with in the world. Hence, the Women's Declaration was created. Y fue a partir de la iniciativa de Marie Claude que empezó a compilar todas las cosas corruptas contra las cuales las mujeres tendrían que pronunciarse, y a partir de ahí surgió la Declaración de Mujeres. And then from this Women's Declaration, just last year, then Celine had taken it a little further. Y a partir de ahí, el año pasado, Celine lo tomó más, lo avanzó más. Into concluding that, well, if you got this Women's Declaration, then
it's all fine and dandy, it's there, but action has to be taken on it. Diciendo que bueno, está la Declaración de Mujeres y eso está bien, pero que se tiene que hacer una acción al respecto. And so then the women identified that they were ready to have their engines fired up, and the woman's nation began to rise. Y entonces las mujeres indicaron que tenían sus motores listos para poder crear la Nación de Mujeres. And it culminated into this past summer, the woman's nation requesting a recital of the great law of peace. So as this is what the women are adopting. Y culminó en el hecho de que las mujeres pidieron que se hiciera un recital de la ley para ellas, puesto que están adoptando la gran ley de la paz. So in the big picture, it's the non-native world going crazy on their side of the world, totally imploding, the men raping, oppressing, and killing their own mothers. Entonces es la locura del mundo no indígena que están matando, violando a sus propias madres. And as a result of that insane thinking, the insane thinking is extrapolated into everything else that they do. So insane behavior in relation to all living things upon our Mother Earth. Y como resultado de esa locura, infligen un comportamiento completamente loco sobre todas sus relaciones y sobre cada ser vivo y cada cosa de nuestra madre tierra. So on that side of the world, they went crazy. Y entonces en este lado del mundo se volvieron locos. It's like an aneurysm in the brain, preventing the brain from having proper brain function. Y es como si tuvieran un tumor en el cerebro que les impide que su cerebro funcione de forma correcta. And so they came over to this side of the brain where we are. Y entonces vinieron a este lado del cerebro en donde nosotros nos encontramos. And of course, the first ones to come is their warmongers. Y por supuesto, los primeros son los que vinieron, eran los que hacían la guerra. This is the illusion. Y esa es la ilusión. They show us this illusion of war and get us to sink to their levels. Y que sea la guerra la que va a hacer que nos bajemos a su nivel. If we were to sink to their level, that would mean that the women within them who want the true message, that we would not be here to give it to them if we sank to the levels of war and created standing armies. Si nosotros nos bajáramos a ese nivel, significaría que las mujeres que están listas para recibir este mensaje no podrían recibirlo porque no estaríamos en donde estamos, sino que estaríamos inundados bajo este nivel. And so, only by us staying true to our original instruction, which is inche kachet. Entonces, el hecho de que nosotros sigamos fieles a nuestra instrucción original, que quiere decir el mapuche inche kachet, This is us saying, I remain to be my mother's son. You, corruption of the white man's world, will not change me. esto es lo equivalente a decir, yo seguiré siendo el hijo de mi madre y la corrupción de ustedes, hombre blanco, no me va a cambiar. It was only through that great peace and the generations of people hanging on to it, despite that there was this sword chopping away at us, killing off. We stayed true to our original instruction, and the women who come in search of this change after 500 years are able to find it, that we are able to still extend the great peace to them. Y es solamente gracias a seguir esta instrucción original que las mujeres que buscan esta paz el día de hoy pueden tenerla. These are big things. These are epic actions happening upon our Mother Earth, but it's individuals that carry them out. Y estas son grandes cosas, son cosas épicas que ocurren sobre nuestra madre tierra, pero son individuos que las llevan a cabo. So today in this world, a non-native person may look at the struggle of the native person. Entonces, hoy el mundo no indígena puede ver a los esfuerzos de los indígenas And all they may see is just us fighting all our lives without them ever understanding what is actually happening. y puede que nada más vean que estamos peleando todo el tiempo sin que puedan entender lo que está ocurriendo realmente.
These are epic actions that are taken over generations. Y son acciones épicas que ocurren de generaciones. And so these women today have something to present to everyone here so that everyone may know that these changes are happening. Entonces estas mujeres tienen algo que presentar aquí para que todo el mundo sepa que estos cambios están ocurriendo. So I'll say right now to the women from the Women's Nation who are gathered right now, it is open only to the 3 representatives. It is not everybody that is here that is going to speak. But if each of you can just identify first, say who you are and you're here as this part to support the Women's Nation, and then only the 3 representatives will speak. Entonces, para la Nación de Mujeres, esto está abierto nada más para las 3 representantes, pero antes vamos a poder hacer una ronda para que cada quien mencione su nombre y diga por qué está aquí. So let's go. Do you want me to start, Edith? Yeah, it's yours. Okay, so my name is Marie-Claude. I am the great-granddaughter of Marie-Louise and the great-daughter of Yvette and the daughter of Francine. And I act as the temporary bear representative within the Women's Nation. Entonces es Marie-Claude, es la hija de Francine y la nieta de Yvette y está actuando como representante temporal del clan del oso en la Nación de Mujeres. And we are very excited to actually share with you of an official process that took place at the Longhouse during the midwinter ceremony that Stuart was mentioning earlier. Y estamos muy orgullosas de poder compartir algo que ocurrió en la ceremonia de medio invierno. If you should let everybody introduce themselves first, Okay. and then that's why it shouldn't be the 3 representatives first who introduce. It should be the rest. Everybody introduce. Then it comes down to you 3, and you go right into it. Nada más vamos a dejar que todas se presenten, entonces podemos empezar por clanes, entonces no serían las primeras en presentarse las representantes, sino las mujeres en los clanes. So in order to know the order that you go in, what decides our order? Entonces, para saber en qué orden vamos, ¿cómo podemos saber qué orden seguimos? We go by the winner of the last bowl game. Okay, so who won the last bowl game? Entonces vamos por el orden de quién ganó el último juego de equilibrio y quién lo ganó. Which clan? ¿Qué clan? The Bear Clan. Okay, so we start within the Bear Clan and the actual person who won it. So go through the Bear Clan, and then we go through the Turtle Clan, and then Wolf Clan. Entonces vamos con la persona que ganó el juego de pelota en el clan del oso y después de ahí vamos al clan de la tortuga y después al clan del oso. So for everybody, just remember, it's just to introduce yourself and the part that you play in Women's Nation, and you're here to support. Entonces, de nuevo, recordarles que solamente para presentarse y decir cuál es su papel en la Nación de Mujeres. So, hello, my name is Asa, daughter of Lison, granddaughter of Leah, great-granddaughter of Adelina. I'm through Jumbo, I'm Bear Clan member. Ok, entonces es Elsa, es la hija de Lison, la nieta de Lea y la bisnieta de Adelina y mediante el wampum de 2 vías, ella está en el clan del oso en la Nación de Mujeres. Manage your Bear Clan. That's it. That's it. So then go to the third. France, It's your turn. Hi, my name is France. I'm the daughter of Giselle, the granddaughter of Angelina, and the great-granddaughter of Hermeline. I'm a member of the Turtle Clan, the temporary Turtle Clan, I guess, of the Women's Nation. I'm also liaison for Radio Info Cité, the multimedia that is actually sharing
our encounters every Wednesday online. So besides that, I'm the sisters of all my Women's Nation sisters, and I'm so proud of it. And I'm proud to be here as an observer. Entonces es Franz, es la hija de, your mom's name? Giselle. La hija de Giselle, la nieta de Adeline, la bisnieta de Ermelinda. Y Angelina. Angelina, ok. Bueno. Y después ella está como miembro temporario o que sería temporalmente en el clan de la Tortuga, y aparte ella es vinculación para Radio Incosité, que es una estación de radio en Montreal, que es también un poco de la parte técnica, y también es hermana de todas las hermanas que están en la Nación de Mujeres. Desiree, is your turn. Hello, everyone. My name is Desiree. I'm the daughter of Nebiat and the granddaughter of Ade Batuko. I'm a part of the Turtle Clan, and I'm here to observe and support any way I can. Entonces, es Desiree, es la hija de Nebia, si lo dije bien, y la nieta de y está, gracias, y está aquí para ser parte de la Nación de Mujeres, y está en el clan de la Tortuga. Then Céline, yeah? Céline, you have to unmute yourself. We don't hear you. Hi, I'm Céline. I'm the daughter of the granddaughter of Cécile and the great-granddaughter of Rosanna, and Entonces, su nombre es Céline, es la hija de Floret, la nieta de Cécile y la bisnieta de Rosanna, es la madre de Rosanna. You are still muted, Céline. I'm here as part of the Women's Nation, and I'm temporary in the Wolves Clan, and I'm glad to be part of that nation so that we could bring up something better in this world. Thank you. Y Céline está siendo parte del clan del lobo temporalmente, y está aquí para que podamos hacer esta misión que tenemos juntos. So I guess that we're now back to the Bear Clan. So again, my name is Marie-Claude. I introduced myself earlier. I'm the great-granddaughter of Marie-Louise, the granddaughter of Yvette, the daughter of Francine. Entonces es Marie-Claude, se acaba de presentar, pero lo hace de nuevo. La bisnieta de Marie-Louise, la nieta de Yvette, la hija de Francine. That's right. And we are, well, it's as the temporary Bear Clan representative that I'm speaking to you today. And we are very, very excited to share about what took place during the midwinter ceremony that just took place at the Longhouse. Y estamos muy contentas de poder compartir lo que ocurrió en la ceremonia de medio invierno en la Casa Larga. As people probably suspect, the Great Law of Peace is more than 2,200 years old, and there are a lot of protocols linked to this constitution. Y la Gran Ley de la Paz es mucho más vieja que hace 2000 años, y hay bastantes protocolos con respecto a la Constitución que representa. And it is through the protocols of the Adua, during the Adunwa, where the Women's Nation offered their pledge to the Ganangahaga Traditional Council of our lifelong commitment to reestablish the Great Law of Peace into this world.
Y entonces fue mediante el tercer día de la ceremonia, que se llama Adunwa, que la Nación de Mujeres presentó su promesa, su compromiso de hacer viva la gran ley de la paz, y esto es un compromiso de vida. And so Edith is showing you the onagora that the Women's Nation pledged to the Longhouse. So this is the onagora representing the 3 clans. Y este es el onagora que fue presentado a la Casa Larga y representa los 3 clanes. And behind you also have the wampum belt that has been adopted by the Women's Nation as her representation as well. That essentially what the Women's Nation will work towards is, as we said, to reestablish the great law of peace into this world, and within it comes matrilinearity. Y en la parte de atrás, que es lo que estamos enseñando en este momento, también está el cinturón que fue fabricado con este mismo sentido de simbolismo oficial, y entonces significa que estamos en el corazón de la matrilinearidad. And this is where every woman realizes that we should never be separated from our grandmother and our mother. This is a complete unit, and this is what we want to reestablish in the world. And we also want to take back this sacred life force. All women of this world give birth to everyone on our Mother Earth, and we stand to say that we don't accept for this sacred energy to be destroying what gave its life, basically. Y es, por supuesto, las 3 mujeres juntas, que son las que deben de estar para ser una mujer entera. Entonces es la abuela, la mamá y la hija. Y entonces eso es lo que queremos restituir en el mundo. Y por supuesto que esto va también con sentido el hecho de dar vida, que es esto de dar vida que necesita ser recuperado completamente por las madres, las dadoras de vida. And we understand that by reestablishing the order that way, we will restore women's authority and we will be able to live in balance once again. Thank you very much. Y entendemos que restableciendo este orden vamos a poder restablecer la autoridad matrilineal en el mundo. Gracias. Hi, I'm Angèle, the daughter of Jeanne Mance and the great daughter of Jeanne Aimée. Must I speak in French? As long as it's translated. Entonces es Angèle, la hija de Jeanne Aimée. Mary Claude, can you translate into French and then Ida will translate into Spanish? I can translate myself. Okay. I'm the daughter of Jeanne Mance and the great daughter of Jeanne Aimée. La fille de Jeanne Mance, la petite fille de Jeanne Aimée. La hija de Jeanne Mance y la nieta de Jeanne Aimée. Yeah. I'm the temporary representative of the Bear Clan of the Women's Nation. Je suis la représentante temporaire du clan de la Tortue. Es la representante temporal del clan de la Tortuga en la Nación de Mujeres. You said bear. Turtle. I said bear, turtle. Sorry. And as Marie-Claude just explained, during the midwinter ceremony, we presented the Onagora as the pledge from the Women's Nation. Donc, durant la cérémonie de la mi-hiver, on a présenté, la Nation des femmes, on a présenté notre engagement à travers l'Onagora, l'engagement de la Nation des femmes. Y como Marie-Claude lo decía, fue en la ceremonia de medio invierno que presentamos nuestro compromiso como Nación de Mujeres. This pledge represents our way to be on the path to get back our authority as women and to get back to collective knowledge. Donc, cet engagement-là représente notre engagement à ramener l'autorité des femmes et à ramener la collectivité, la connaissance collective, le cerveau collectif.
Entonces, esto representa nuestro compromiso para hacer que la autoridad de las mujeres vuelva y que podamos tener acceso a esto mediante un conocimiento colectivo. Et it's a process, and we must lean into our paddle, and we want things to be fixed. So it's the way that we get our power back. Donc, c'est un processus, c'est une façon de pagayer et c'est notre façon de dire qu'on veut que les choses soient corrigées. Donc, c'est comme ça qu'on reçoit, qu'on retourne notre pouvoir, qu'on revient à notre pouvoir. Y es así que decimos que queremos hacer este compromiso colectivo y decimos que estamos utilizando todo nuestro remo con todas nuestras fuerzas, nos estamos reclinando en el agua para poder hacer avanzar la canoa lo más rápido posible para que lleguemos a este lugar al que todas queremos llegar, de tener la autoridad matrilineal restablecida. And now we are learning to walk with this new energy, and we are learning to know about who we are. Donc maintenant, on va apprendre à marcher dans cette nouvelle énergie-là et on va apprendre à propos de qui on est. Y ahora estamos aprendiendo a trabajar y a caminar con esta nueva energía para saber realmente quiénes somos. So now it's my turn. I am Edith, and I am the daughter of Soko, the granddaughter of who carried the name in life of Panchita, and the granddaughter of who carried the name in life of Celsa. And I am of the Zapotec Nation, and on this place, I am under the protection of the Wolf Clan of the 5 Confederacy Longhouse in the Ganyangahaga Nation in the Ganawagi territory. And I have been here trying to assist in whatever ways I can. And obviously, when the Women's Nation came into being and this process started happening, I will be facilitating as much as I can, everything that can be facilitated. And that's why I was placed as a temporary representative of the Wolf Clan for the Women's Nation, since I was already under the protection of the Wolf Clan on the Gano's in the Longhouse here. Entonces, mi nombre es Edith, soy la hija de Soko y la nieta de quien portaba en vida el nombre de Francisca Rueda, Panchita, y la bisnieta de quien portaba en vida el nombre de Celsa Rodríguez. Y es por ellas que tengo mi sangre zapoteca, porque esta línea de sangre es de esta nación. Y a pesar de que yo no nací ahí, es mi línea de sangre, mi línea materna. Y aquí en este territorio me encuentro bajo la protección del clan del Lobo, de la Casa Larga de la Confederación de las 5 Naciones, y es por esa razón que fue fácil ponerme como representante temporal del clan del Lobo en la Nación de Mujeres. And this is a great step, what has been started and just presented and acknowledged in official symbolism. From what we have learned within the Great Law of Peace is that official symbolism is something very important. It's something that is officializing the processes that happen. And at this time, when we are having the bell presented and the Onagora presented, we are saying what we are standing for and what we are pledging to abide by. Entonces, lo que hemos estado aprendiendo de la Gran Ley de la Paz es que el simbolismo oficial es muy importante. Entonces, el hecho de que este paso haya sido dado es realmente fundamental, porque en el momento en el que se presenta tanto el cinturón como el Onagora, que es el compromiso que se está realizando, esto es algo oficial. Es parte del reconocimiento de la gente de que esto se está oficializando. And what we have been also wanting to do for a long time now is that the legal ways of what have been brought upon us by these invading forces are not legal at all. They are totally corrupted, but they make us believe that we have to abide by their laws. That is the case, for example, of the midwifery. Entonces, lo que tenemos que entender y lo que hemos estado aprendiendo es que esta fuerza invasora que vino trajo con ellos lo que llamaron leyes, pero no son leyes de ninguna forma, son fuerzas corruptas que se autojustifican
y que cuando dicen que ellos son los que hacen las leyes, nos las imponen, y eso es, por ejemplo, el caso de lo que está ocurriendo en estos momentos con la partería. So we have to bring back these ancestral tools that we have, that our ancestors created. Because when the Ganyangahaga presented the Turo Wampum to the external forces that were coming, be it the Dutch, be it the English, be it the French, they knew that they were coming because all of the other peoples down had already warned them, and they had prepared on behalf of all of the peoples to protect themselves. Entonces es importante resaltar que el hecho de que los Ganyangahaga hayan dado el wampum de 2 vías a los que venían a invadir, ya fueran los holandeses, los franceses, los ingleses, lo hicieron porque todos los grupos que estaban abajo ya sabían que esta invasión venía, entonces los Ganyangahaga se prepararon con todo lo que tenían para poder proteger a todo lo que estaba vivo, lo que era su legado, su herencia. So it is through the Turo Wampum that this is happening right now, and this might be seen as something small, but it's really actually really big, and we are only going to be seeing the effects and the good the steps that is carrying in the future. So it's a seed that has been planted, ganajillo, a good seed. Entonces, esto ha sido logrado mediante el wampum de 2 vías, el hecho de presentar este simbolismo oficial. Entonces, puede que sea algo que se vea como pequeñito, pero los grandes efectos y las grandes consecuencias que esto va a tener, lo vamos a ver solamente a largo plazo. Y entonces es ganajillo, es una semilla, es una buena semilla que ha sido plantada. And that's it for me. So, the purpose for having this presented here today is to exemplify to all of us, to everybody that's involved in the reconstitution, not just of the eagle and the condor, but the reconstitution of our humanity. Entonces, esto es para ejemplificar que quien esté comprometido en la reconstitución, no solamente de los pueblos originarios del cóndor y del águila, sino de nuestra humanidad común, that everybody who is in this process of undoing all the corruptions that have been inflicted upon humanity, que quien se encuentra en este camino de deshacerse de las corrupciones y por consiguiente corregir esas corrupciones que han sido infligidas sobre la humanidad, this is to be understood as it being a collective effort. esto tiene que entenderse como un esfuerzo colectivo. Even if there is a person, let's say somebody who's in Iraq or Afghanistan right now, a woman who may be there. A pesar de que, digamos, ahorita hubiera una mujer en Afganistán o en Irak, the women take this action to give her a voice. Las mujeres hacen esta acción para darle a esa mujer una voz. And not so that she can speak about the corruptions that are taking place right there now on the ground in her territory, but so that she can speak of the voice of our mother that is being emitted from her territory. Y no nada más para que pueda hablar acerca de las corrupciones que los hombres están haciendo en su territorio, sino para que ella pueda ser la voz de la madre, de nuestra madre tierra que está hablando en su territorio. So the reality of all the original peoples throughout Turtle Island is that in all our territories, there are the non-native people all around us who are still following their agenda of genocide. Entonces, en la realidad que vivimos es que hay gente no indígena alrededor de nosotros por todos lados que todavía siguen esta agenda del genocida. Now, these are women that are awakening from that reality. For them to come to a realization and for them to identify that, no, they do not want to be a part of that corruption. Y estas son mujeres que se están despertando de su realidad y están diciendo, no, nosotros no queremos ser parte de esta corrupción. And so you can see things already changing. Entonces las cosas pueden verse, cómo cambian ya. All the women who introduced themselves here today, you heard them identify their mothers, their grandmothers, and some of them even their great-grandmothers. Y han escuchado a estas mujeres identificar a sus mamás, a sus abuelas, inclusive a sus bisabuelas. In the past, you would never hear any of these women. You would never hear any woman when she identifies herself giving reference to her female bloodline. They all give reference to their father.
Y en el pasado ustedes nunca hubiesen escuchado a mujeres presentarse e identificar su línea materna. Antes siempre decían cuál es su línea paterna por los apellidos. So, we here in Turtle Island know there is only one way to achieve peace, and that is to follow our mothers. And this is what must be taught to the non-native world. Y aquí en la isla de la Tortuga sabemos que se tiene que seguir el camino de las madres para poder eliminar todas las corrupciones, y eso es lo que se tiene que enseñar al mundo no indígena. So there's the reality of the non-native world, that it exists under male dominance. Has there ever been a male in the non-native world willing to listen to truth? No, there has not been. ¿Y ha habido algún hombre que ha escuchado la verdad en el mundo no indígena? Ninguno. Now, the non-native men in the world could say, hey, that's not true, I don't care what you got to say. You want to know the truth? Ask the native people, and we'll tell you of who of the non-native men have listened throughout the 500 years that we have been observing you. And we will tell you, none of you. Y el hombre no indígena va a decir, no, pero sí escuchamos, pero si ustedes escuchan, entonces tendrían que preguntarme a mí, de los pueblos originarios, si es cierto que escuchan. Y entonces yo sería capaz de decirles que en los últimos 500 años, todos los no indígenas, los hombres, no han escuchado, ninguno. So we can see that as we are under an agenda of genocide here, we can look at the non-native and we can see that they are genociding upon their own women, that they are in a process of suicide, collective suicide. Entonces podemos ver que si los hombres no indígenas siguen aniquilando y masacrando a sus propias mujeres, esto es un indicador claro de que están en un proceso suicidario. And so this process here, like we said, it is epic. This is part of a process going back over 150 years where it was initiated, but it was initiated based on the previous relationship. So this is something, an effort going back thousands of years where the non-native women were first assaulted upon by your own sons in the non-native world. Entonces este proceso está abordando ese momento en el que las mujeres no indígenas fueron asesinadas por sus propios hijos. It's your men that have killed you in the name of God, identifying you women as witches. It's men that murdered you. Porque son los hombres quienes las asesinaron a ustedes, mujeres, diciendo que ustedes eran brujas. It's men that cover up your faces in the name of religion. Y son los hombres los que cubren su rostro en nombre de la religión. It's the men that stone you to death and even carry out things called honor killings to kill the women in the name of their God. It is men that carry out these corruptions. Y son los hombres los que van a apedrar a las mujeres a muerte y que inclusive van a hacer asesinatos de honor en contra de las mujeres. It is men who have bastardized your identity and took your sons around the world to go and kill other people. This is not the identity of the mothers. This is the identity of the corrupted men killing their own mothers. It is men that have done these corruptions. Y son los hombres los que se han robado a los hijos de las mujeres de todos lados alrededor del mundo para enlistarlos en la guerra. Son esos mismos hombres que asesinaron a sus propias madres. And so this is how we hear the original peoples to stay true to our original instruction. This is how we inchekachet. This is how we remain to be who our mothers made us. Y es así como podemos volver a utilizar ese grito de inchekache y seguir siendo quienes nuestras madres nos hicieron ser. And we have remained this long to extend this truth to the rest of the world. Y hemos extendido esto mediante el wampum de 2 vías al resto del mundo. And from that truth, the women have been able to identify their identity. This is who we are. They stand up and they say what their identity is. Y a partir de esa relación, las mujeres han sido capaces de levantarse y decir cuál es su identidad, quiénes son. And their pledge
is so that at any instance, anybody can pick up their pledge. And if they see that they are going astray, we can pick up the pledge and we can recite what their pledge is and remind them and pull them back to their path. Y su promesa con el onagora significa que si en algún momento alguna de estas mujeres empezara a salirse del camino, cualquier persona del pueblo tiene el derecho de agarrar esta promesa y de repetirles las palabras que han dicho para hacerles recordar que tienen que volver al camino. This is beautiful. Esto es hermoso. It's not beautiful that it's nice things that are made. No es hermoso porque son bonitas las cosas. It's beautiful that the women are identifying who they are, what they are, identifying what they will no longer be a part of, and pledging to take action on those things. Sino que es hermoso que las mujeres están diciendo quiénes son, que se están identificando y que están haciendo un compromiso para definir. This is the way of humans. Esta es la forma en la que los humanos funcionan. We address corruptions. We do not allow a corruption and for us just to continue on like in the white man's world. They are full of corruptions that they carry with them. No, the women of this world are going to learn how to be human again by quite simply taking back their power. Hablamos de las corrupciones que tienen que ser abordadas. No es como en el mundo no indígena en que todo el mundo sabe cuáles son las corrupciones y nadie va a decir nada. Aquí se habla de las corrupciones para que las mujeres puedan hacer algo al respecto y con ello recuperar su poder. And this will strengthen midwives around the world. Y eso va a fortalecer a las parteras alrededor del mundo. It will strengthen any woman in this world. It will show her how to stand strong, how to stay within her identity and not to give in to the corruptions. Y va a fortalecer a cualquier mujer enseñándole cómo mantenerse firme y no ceder ante las corrupciones. And the women from across the great waters will show their piss poor examples of guys how to become men. Y las mujeres le van a mostrar a esos hombres que son un pobre pretexto de lo que es ser hombre, cómo ser hombre de nuevo. Now, if you are a guy and you were offended by what I just said, good. Y si ustedes son un hombre y se ofenden por lo que acabo de decir, pues qué bueno. It makes me happy because then I know I'm doing my job if you are offended. Me da gusto porque quiere decir que estoy haciendo mi trabajo si ustedes se ofenden. Because if the truth offends you, then that means we have found the problem. Y significa que si les ofende, hemos encontrado el problema. So just like the way you go to a doctor and he'd say, okay, do this or do that, cough or whatever, he'd be checking you out, she'd be checking you out to find out the problem. Through the woman's nation, we are getting to the problem. Entonces, como si ustedes van al doctor y les van a decir, tose aquí y hazle por aquí, es de esta misma forma en que la nación de mujeres va a encontrar el problema. And the women will rise to be what they once got killed for. Y las mujeres van a volver a ser por aquello por lo cual fueron matadas en algún momento dado. They will return to being the doctors of our people. Van a volver a ser las doctoras de la gente. The psychiatrists, Las psiquiatras, the teachers, las maestras, the ones that show us direction in this world, how to live properly, in balance, in love in this world. Las que nos enseñan cómo vivir en un balance, un equilibrio adecuado, en amor, en el mundo. So we see this great cancer come up from across the water. It's darkness. Entonces vemos este gran cáncer del otro lado del océano que viene y que es un cáncer. We have maintained for 500 years. Y hemos mantenido por 500 años. And that darkness is lifting. It's turning to light. The women in the non-native world are bringing hope. They are bringing light. Y las mujeres están trayendo esperanza y luz. And when they do, well, that's going to mean balance will return. Y cuando lo hagan significa que el equilibrio va a volver. And then we'll be able to have proper communication once again between the hemispheres of the brain. Y vamos a poder tener la verdadera comunicación entre los hemisferios del cerebro. All of this being said, we've come pretty much to the end. We're going to have to end now. Y habiendo dicho todo esto, hemos llegado al final. Vamos a tener que terminar.
But each of us, in each of our territories, should be working with different non-native people through the two-row wampum relationship. Pero cada uno de nosotros deberíamos de estar trabajando con los pueblos originarios en los territorios en los que se encuentran mediante el wampum de 2 vías. You cannot be in a relationship with the non-native people if it's under democracy. If you think we're going to get together in the mix and we're all going to decide, no. There is nothing that's going to come from the non-native world that is going to be conducive with creation. It is only going to come from the direction of the original peoples, which means two-row wampum relationship. Y si ustedes creen que pueden como funcionar en términos de democracia, es decir, que se van a juntar con el hombre blanco y van a decir cómo juntos decidir y hacer las cosas, no, eso nunca va a funcionar. Lo que se tiene que hacer es trabajar en una relación con el no indígena de wampum de 2 vías. So it truly is epic movements being made by tiny, seemingly insignificant people. Entonces son pequeños movimientos hechos por, más bien son movimientos épicos hechos por gente que parecería pequeñita o insignificante. But you know who's significant in this world? Is it 7 billion people all doing the same thing? Or is it the one person doing the right thing? ¿Y qué es lo que está ocurriendo el día de hoy con 7,000 millones de personas alrededor del mundo? ¿Es eso lo que cuenta? ¿O una persona que haga la cosa correcta? All things are being turned over on its end. Todo está siendo volteado. And things through this process will be able to be put back in their proper order. Y mediante este proceso las cosas van a poder ser puestas en su orden correspondiente. So we give thanks to all the people who are following the original instruction. Entonces le damos las gracias a la gente que está siguiendo la instrucción original. It's gotten us to this stage right now today where we are even just right here in this small way talking about something that is of epic proportions. Y nos ha llevado a estar en este momento en el que hablamos de algo que es de proporciones épicas. I give thanks personally to all the women who have made this their personal commitment. It must be a lifelong commitment. Nothing less. Y agradezco personalmente a cada una de las mujeres que han hecho de esto su compromiso de vida, porque tiene que ser un compromiso de una vida entera, al menos, no puede ser menos que eso. And the kids, the children with the infantile minds will be washed out of this process. This is for adults. Y quienes tengan una mente infantina van a ser sacados del proceso, porque esto es solamente para adultos. For people with responsibility who carry our ancestors. Para gente con responsabilidad que porta a sus ancestros en sus espaldas. So this being said, we're just going to close now. If there, we have to go to John. We did say that we were going to give John his space. So one more speaker, and then we're going to close. Entonces, antes de cerrar, como le habíamos dicho, vamos a darle la palabra a John. John, the word is yours. Hi, thank you for being able to be the process of Reconstitution. The connections that. Good. Por poder hacer parte de este proceso de reconstitución. The fact that I'm able to, from where I'm at in California, connect to Canada, to Mexico, to Peru, it's something that I meditate about, and the fact that we can do it live in person is truly magical, and just like to thank that part. El hecho de que yo pueda estar aquí en California y desde aquí conectar con gente en Canadá, en México, en Perú, es algo de lo que yo he estado pensando, pero que el hecho de vivirlo en persona es algo por lo cual estoy muy agradecido. And I'm just honored to be part of the process. If I'm just an observer, it's a great thing. It's like live history, and I love it. So thank you. Estoy muy contento de hacer parte de este proceso. Es como si fuera una historia viviente enfrente de mis ojos. Entonces, muchísimas gracias por eso. Okay, so a recap here.
Valentina, you have something you have to do by Wednesday. That's you got to get in contact, call or whatever, just email or whatever, contact Edith and say, hey, is there any advancement on that document yet? Entonces, una recapitulación, Valentina, tienes que contactar a Edith y decir, oye, ¿qué está pasando con este documento que hablamos? We have to have that document ready by the next new moon. No, I was going to say full moon. New moon. Y tenemos que tener ese documento listo para la próxima luna nueva. We know that we are going to be discussing also, not too certain about the next time, but we are going to be discussing about sharing our creation stories. Y vamos a estar compartiendo también acerca, no sé si sea en la próxima ocasión, pero después, de nuestras historias de la creación. And the next time we're together, this is where we are going to be sharing the information of how even one individual can reestablish their traditional council fire within their nation. Y vamos a hablar acerca de cómo, aunque sea un solo individuo, puede hacer lo necesario para reprender, reencender el fuego de consejo tradicional en su territorio, en su nación. And this also will be applicable to everybody. Y esto puede ser aplicable para quien sea. You can apply it within your own family. You can start there and have a council process within your family to have a true voice, a true representation of your family. Y esto puede ser hecho en su familia para poder llevar a cabo un proceso de consejo en su familia y tener una verdadera representatividad en la familia. And that could easily be extended to other families. Y eso podría ser extendido a otras familias también. So, for instance, John is in, I think, more southern part of California. Desiree is, I think, more northern part of California. Y creo que John está en una parte más hacia el sur de California y Desiree y Harold están más hacia el norte de California. You can have your individual council processes for your own families, your own extended community where you are, and then those two council processes will be able to engage in what we identify as a confederacy, where the two representations come together to merge their representations. Y entonces, digamos, Desiree y Harold pueden tener su fuego de consejo en su territorio, John puede hacer lo mismo con su familia y eventualmente pueden encontrarse para hacer lo que se llamarían las confederaciones, es decir, que ambos fuegos van a fusionarse para tener una mayor representatividad. Just imagine if all of a sudden there was chaos. Chaos in the streets. Let's say electricity's cut off, no communications. People will not know, really, basically today, how to communicate, how to get things done. Imagínense que se cayeran todos los sistemas de comunicación, electricidad, la gente no sabría cómo comunicarse. But as the woman's nation has shown you just now, Pero como la Nación de Mujeres les acaba de mostrar, is that they too are just learning, but when you come into that ultimate test of your humanity, ellas también están aprendiendo, pero cuando llegan a su momento último en el que su humanidad es confrontada, you'll have chaos and a whole bunch of people. Tienen caos y un montón de gente. Woman's nation will have structure and organization. La Nación de Mujeres va a tener estructura y organización. Because as you see, they could come together. Let's say if there's just 100 different women, 100 different voices come together and there's chaos. Who's going to start first? Where are you going to initiate from? Porque como pueden ver, es cuando hay 100 mujeres juntas, ¿cómo se va a empezar? ¿Quién va a iniciar? Well, these women know. Estas mujeres saben. You know, even before you now get to a process, you know exactly where you're going to sit. You know exactly what your position is. You know who is sitting with you. You know who your representation is. You know who's going to initiate. Everybody is fully aware. Y ustedes saben cuando llegan a algún lugar en donde tienen que sentarse, cómo pueden interactuar, quién va a iniciar la interacción y todo lo demás. So, it is structure and organization. Entonces es estructura y capacidad organizativa. Not a corrupted structure, but a structure
for humans that is extrapolated out of creation itself, so that humans are in balance with the creation, the environment in which we live. Y no una estructura corrupta, sino una estructura que está basada en las leyes naturales de la creación y el ambiente inmediato en el cual vivimos. And so for this, I will tell you personally what I have been seeing recently, and some of the women in the Women's Nation have seen this also. There is a lot of hope rising. Y entonces lo que yo diría es que lo que he visto y que las mujeres también dicen es que hay mucha esperanza que está levantándose. And hope makes people happy. Y la esperanza hace que la gente esté contenta It makes you feel at ease. y sentirse bien. It can give you the peace of mind, even just to gather with your friends to have a barbecue. Y les puede dar la paz de espíritu para que puedan encontrarse con sus amigos y tener un barbecue. So keep that in our minds. Sometime this summer, that is our goal. We will all get together, have a barbecue together. Y entonces conserven eso en sus mentes porque ese es uno de nuestros objetivos, que este verano todos podamos tener un barbecue juntos. We'll be able to share our medicines on a human level the way that humans are supposed to. Vamos a poder compartir nuestras medicinas en un nivel humano como los humanos deberían de hacerlo. So I hope everything is good with everybody. We're going to close now. Entonces, esperando que todo esté bien para cada una y cada uno de ustedes, vamos a cerrar. Bakatsanoni, Aguego, Gunungwe, Danoronungwe, Skatne, Deganide Yoha de Katsanhayan. We are very grateful that all of the life givers and life protectors came to this council in the protocols of the Turo Wampo. Estamos muy contentos de que todas las mujeres y los hombres vinieron a este consejo para estar bajo los protocolos del Wampo de 2 días. Dikyutek está sopo de noxota en rayos fue Panchita, de noxota en rayos fue Celsa, Zapotek mi Hontage, Mexica un guanerista, Yonatayuni yokinestadista, Antojara que ganó Cesne, Wage, Luis ni Hontage, Nuara que Gawanoge, Deiti Nuarado, Garuma Toria Queso, Dana Yokisota, Santana Cabaraqua, Dana Yokista, Yuhonsage, Dana Huego Scat Negonue. So we give thanks to Sky Woman, our grandmother Moon, our Mother Earth, and all of the women. Le damos las gracias a la Mujer Cielo, a nuestra Abuela Luna, a nuestra Madre Tierra y a todas las mujeres. Deiti Nuarado, Tarañuago, Dano Sawiskara, Sini, Gaña Tarageru, Aguego, Ununquasu, Dano Aguea, Quatsire. Yadiñato, Jonata Junita, Yotiscara, Wage, Ayunkiatagan, Hadanda, Waram Petseran, Aweka, Watsire, Dano Aweka, Sampayan, Yukinsta, Yuhonsage. We give thanks to the twins, we give thanks to all of the waters, to all of the medicines, and we call upon the true spirit of the plants, the turtle, the wolf, and the bear, to help us bring back the true counsels within our families and all of our nations. Le damos las gracias a los gemelos, a todas las aguas, a todas las medicinas y le pedimos al verdadero espíritu de los clanes que nos ayuden a traer de vuelta a la tortuga, al lobo y al oso para que podamos tener consejos en nuestras familias y convenciones en nuestras naciones. Itinuarado, Yagun Sisida, de Garahuida, Anahuego Diane, Danoro-Diane, de Yoha Hiyo, Ganiku Dillo, Danogayandawana. Ayanara Saragoa, Danotegi de Yohade, Ayunki Atagan Hadandawa, and Hexera, Negasastansara, Negunue, Danogayandawana, Gasastansara, Runue, Danosana, Gasastansara, Danogari, Warishunsera. We give thanks to Jagun Sese, the first clan mother that stood in the warpath, and we give thanks to the Ganawida who heard her and transmitted the word of peace. And we give thanks to all of the female chiefs and to all of the male chiefs who have been in this peaceful path. And it is thanks to them that we also thank to the Gayanara Saragua, the Great Law of Peace, and the Turo Wampum. And we ask all of these tools that we can attain the balance between the female and the male, and that we can bring peace, power, and righteousness into our paths. Entonces le damos las gracias también a Yagun Sese, la mujer clan jefe que se puso en el camino de la guerra para llamar a Tecanahuida, a la primera entidad ser que dio la paz. Y le damos las gracias a todas las mujeres jefe y los hombres jefe
que pudieron hacer que la gran ley de la paz y el One Punto de dos vías exista, y les pedimos a todas estas herramientas que nos ayudan a traer de vuelta el equilibrio entre las mujeres y los hombres, y que podamos en nuestros caminos tener la paz necesaria, el camino correcto y la fuerza de nuestros ancestros. And everything that is not agreeing to this, we push it in the 3 levels of the existence. Y lo que no esté de acuerdo con esto, lo empujamos en los 3 niveles de la existencia. Yeah! Woo! See you on the full moon, the new moon. Can't wait for our next meeting. Ana. Ana, Skanagawa, so son Dios. Love you all. Anna. Ana. Always sad to see you leave. Bye-bye. See you next Zoom. Okay, see you then. Yeah. No? Mm-hmm.